Wann och Dir ënnerwee op Äre Vëlo net verzichte kënnt, dann ass e Vëloträger wuel déi optimal Léisung. Wéi esou een Träger montéiert gëtt, weise mir Iech elo. Mir huelen de kompakte Vëlosträger a setzen dësen op d'Anhängerkupplung. Nodeems se genau ausgeriicht gouf, drécke mer dësen Hiewel no ënnen. Mat de matgeliwwerte Schlëssele verriegele mer d'Schlass an esou ass de Vëlosträger fest. Lo kënne mer de Stecker vum Träger un der Unhängerkupplung uschléissen. Drop oppassen dass d'Nuesen iwwertenee sinn, astiechen an 90 Grad no riets dréinen. Elo klappe mer dës Schinnen auserneen an de Vëlosträger ass montéiert. De Vëlo setze mer elo uewen drop a mir befestegen dës Halterklammer an der Mëtt vum Kader. Lo nach just no riets zoudréinen. Ënnen mussen d'Rieder nach befestegt ginn. Dofir zéie mer dëst Bändche duerch d'Rad bis an dat heite Schlass a ratschen d'Bändche fest. Dat selwecht widderhuele mir beim zweete Rad. Fir dass mer Zougang zur Mall hunn, kann een eis Vëloträger ganz einfach no vir klappen. Duerch dat Klacken héiert een, dass de Vëloträger nees verriegelt ass. Wann eppes onkloer ass oder eppes net richteg funktionéiert, kënnt Dir gäre bei eise Losch Garage laanscht kommen. Mir hëllefen Iech gäre weider.